tanto pa' grande como chiqui. Programa pa' uni tu liberty. Rari pa' duna y recibi. Y que po' posigimi. Turdienisi man, bam bam diverti. Bam bam disfruta. Di dos sor pa' tres son así. Viei. Uye. Pa' posigimi. Tanto pa' grande como chiqui. Programa pa' uni tu liberty. Rari pa' duna y recibi. Y que po' posigimi. Chiandro Polonia. Presidente, feliz tarde, Anto Bomini, en otra edición de Hashtag Sigimi. Aveta Jaluna, Anto, ese itanifica, aveta un simán nuevo, otro día, para nos comenzar e iniciar ese simán aquí. Anto, que me tinku bisabu, manera sempre. La gami yama budanki, pa asina bota confiami de horario di 2 horas pa 3 horas. Awe no sabe tin diferente informasyon pa sina informabu y tambe entretenebu. Awe tin 18 de September, es identifica ku poco poco pero sigur no sta llegando na el lastu dia na palo de trato de September, pa sina nos 30 October, November y tambe December. Manera sempre mi bisabu tur comienzo di simang lo que bono a logra, simang anterior. Ese man aquí, botí un chance más fácil. La gaga camisa lo sabe mi team. Cinco mi, no sé cómo está la onda. Meme, una banda, links, rex, delante, para atrás, arriba. A ver, no somos arriba, la gaga no es duna. Están arriba, privilegio. Vosotros vean, no se la ganan como lazo, ¿no? La gaga comienza a saludar. Ciento que te conoce, a ver. Ahí arriba, un saludo para Ciento. Entonces, no sé, mi mesora aquí, Bow, no es team. Julius y también Jeremy, ese está nos timpa ave danki pasó junto nos ve así programa aquí posible ando mi no puedo olvidar arriba chido visto pasó si me olvidar arriba chido está castigando está castigando mi amor aquí Jenny sorry Jenny la que los Jenny si Jenny también te ave junto con nos pasó una así a tarde gazel rombo pues a un weekend. Me tengo visto así, un weekend basta druk. Comenzando fue ya viernes, ayer, ya sabrá que me no sé un weekend basta druk. Amnesia, ya sabrá, ayer ya tengo media ton para si no recordar fondo, para tu resnanco awardo afecta, para lo que te trata, y habitante en Ayana St. Martin. Entonces tengo visto a recordar un total de 400,000 florín. Un aplauso para nuestro pueblo de Corsao. Sí, con ayuda, bon, ajá, con ayuda a aportar, entonces, sí, sí, danke nos público, danke nos un público grande aquí de hoy, no somos el público de Ellen DeGeneres, a ver, aquí de Nanta, pero no somos con Shatri, bueno, entonces, Nanta, no comprender, no somos por retirar Shatri, bueno, pero me tengo, me está más agradecido por lo que ayer, ahora me mira, con tour en media en la uni, pasina así algo beneficioso para lo que trata el pueblo de St. Martin que ta ahora aquí me sirve un ayudo tanto con media en tu radio emisora y también tu canal de televisión a uni pasina así un media ton para recordar fondo para tu habitante de St. Martin por mira tu un cara de televisión y también radio por mira y era a uni para 13 y media aquí entonces la comienza en San Bill después la finaliza en Brion Plain con un tremendo concierto con diferentes artistas que vende para mira con Corsa ahora te trata de bon causa no está ready pasina nos vira un moqueta ando también tiene fantasía y show fantasía para lo que trata Mini Beauty International de IBFF también mañana se ven algo más información de ese ando también a en Emmys también no se ven ese man aquí no se ven algo más información para lo que trata de Emmys que más está tiene ¿cómo va a pasar el weekend? A vos Julio. Ela vai droga caíra, não é que vá assim, nada. Ah, white card, sim, também tem dia de white card, isso vai abrir um plane. Eu vou estar ativo, Julius. Vai droga, isso se casa assim. Que Julius, ela droga, isso se casa um tiki. Que é a base? Ah, porque tá casa, vou dar uma nem mim. Quem custa tem, pero tô, não assim nada. Casa. Drumi, ya, sí, te struggle de todo día, mi hermano. Bueno, esta capa nos va a comenzar con nuestro programa. Entonces, no va a estar nuestro programa sin nos Dance Cam. Entonces, a ver, metí un baile más apretado, me están dos, cinco, bien baile, un becky. Me están by, chento, voy a estar ready.
A te, lo sento qualche cosa qui? A te, no dance cam. Así que no se comienza a ver que baile aquí. Un beck que persona es Julius. Pasó opiniones a punta para Julius. Un beck. A te, Duchi Julius. Ey, te le camina a botar. Lanta para, baila. No dance cam. A la Julius style. Vamos a ver, aguanta bien. Aguanta bien, aguanta bien. Ade Julius, what are you? Movimiento sexy. Ade, movimiento sexy. Eso, así aquí. Movimiento sexy. Ade también la cintura aquí. Julius, what are you? Bien Julius. Ade también movimiento sexy aquí. Ay, ay, ay. Ade. Aguanta, vai. Aguanta, vai Julius. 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 Até bem Julius, bem Julius, vai ó, bem bem aí macanza ó, então a o Julius bom, bem Julius bomba, bem Julius bem ready, é o Julius Willie, Julius Willie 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 a o baile que a o botou mais é parte da minha mão na cintura também nossa sim bom. No se huile, tanto no se huile, así. Cierra mi aguanta bien. Bumba. Huile, a ti. Baila, bo dance camp. Ey, nosotros le tenemos casco, copia ambiente, abu. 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 Ready, Julius? Va, prometa bai cabeza. A ti. Así, bo sexy movement. A ti. Así, bo sexy movement. Bon, Julius. Bo tiré. Abu, mano la cintura. Bo tiré, Julius. Vou mover nada ok. Até mais bom. Até mais bom, vai bom. Até menear. Até, mais bom. Isso. Boa, Julius. Mais arriba. Até mais bom. Isso, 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 isso. Suavecito para arriba. Para arriba. Para arriba. Ey, vamos a las frases de Avi. Ay, Dios, yo creo que tengo mi brazo. Vamos a las frases de Avi. Aquí con las frases de Avi, te avísanos. A todas las frases de Avi, te avísanos. Tiene bon. El sabio no dice todo lo que piensa, pero siempre piensa todo lo que dice. Es sabí, no te avisa turcos. Cueta pensa, pero siempre lo que pero siempre lo que está pensa está visa, pero no sorry, siempre está pensa lo que está visa. Me meto a repetir, es sabio no está visa turcos que está pensa, pero siempre está pensa lo que está visa. Te mando un dicho en papiamente aquí en Amazon, acordé que está visa pensa promete como papia y papia después como acaba de pensa. Yo me di frase y me que abre cubo con el agua televidente. El sabio no dice todo lo que piensa, pero siempre piensa todo lo que dice. Va a captar mi, no se arriba a un page. Yo me dice aquí, prometo que los papias van a pensar. No sé si me atiende esta opi slow para pensar lo que anda papia. Entonces, si me anda así emocional, entonces anda piano, anda desfiando mani. E cosa come si, non da bom. Tò, tutto rende e gli passi. Mi dà me gli passi. Però ti invia, è hobby mas bom. Si bo pensa pro me, bo atto na. Pensa pro me che come te vai a si, anda desfes. Si bo a mani pensa dos, tres, viando, bo da mani. Bo ta ok con e, e non te vai a affectar niente, non te vai a hurt niente. Adori, bo ta papie. Va come rende che me sei da nos frase di awe televidente. Vamma nos mimnang te mettei. Onna awe già luna just 8 di settembre. Ban check nos prome mim di awe. Bosanta qua raccia biare mi da papiando bosanti in the momento messo un cosco FBI. A jealous woman does better research than the FBI. Un mue ya lurs ta hasi mas mio investigation co FBI. Bosanta che le cose un mue vira ya lurs no? Saludos para tu reina muy bien. Kiko Wanta Bokur Pong. Ajá.
bono kono se ei hene mo enam bira yalur atau bosa kita bosa apa so ame kono se pari girls anto nanto mani bosa ora nanti un hende en vista anto nanto kono se ene no anto porta boa amiga ta bonding research ke cosa hai bosa que nanto así bestie amiga ei tali tali enda ki wake ga ki ko ke ta ko ke hende mo enta sine iswa kere mi kere dios torta amiga no anto tiene cinco amiga nanto como master como maneva visa ministerio público na si como completamente na yende muy como la grande señor Norman Serpas Baurato anto pone un yende muy gente del ministerio público anto va con hopi costa va a resolver que debe quiere dios vamos a lo siguiente mi no siguiente pero Jesús nanto dulce ay dios bendición a yende muy saludo para tu yende muy na ifo. Ay, sí, exacto, ahora voy a pensar que voy a casi llegando, pero tengo bono a ni salir cats. ¿Vos han sabido cosas ahí? Me voy a pensar, hey, me estoy llegando, a mí está así guapi. ¿Va a poner gusto? Voy a rabia. No, a mí sí es así, en esta belmi, cuando te envías por radio, con fenda, se voy a poner, pagué para no tener, voy a tener casa, voy a pensar, no, me estoy llegando. Sí, ahora me estoy teniendo baño, no, ni comienza baño. Jenny, ¿sabes cosas ahí? Jenny, ¿sabes? Jenny. Sí. Botari. Si Jenny che si basta via comi. Jenny che si basta via comi. E questa le fa Jenny con mini Jenny. Vamo per lo siguiente meme. Bosa, esa che mi te punto bosa un pregunta. Si bosa lo vuoi assi. Ando am televidente na casa botame por contestar si bolo assi. Esa che vamo a nos siguiente meme. Esa che da sin telefono. Sin Facebook. Sin accesso a un computer. No wifi pa 3 luna. Anto botanya $3 million. Lo bo asie, Julius. Botan baye? Ki botan baye asie instead? Si bono tinto de cosa nae? Lama, ok, botan baye opi, recrea opi. Ok. Ah, botan baye Jeremy? Botan baye lama. Tambien tu, pa tres luna botan baye lama. Ora botan na casa o na dia asie. Um provisavo e tinha um corrota só se dentro do Facebook, que botasse? Não, bom, não vai com a. Você vai botar perto. Ah, bota vai. Jenny tá vai? Jenny tá vai? Sim, Jenny tá vai. Boa, 100 minutos, ponta 100 de com. Passou, maneiro você sabe, 100 tá. E guide mais bio aqui dentro, já. Não sabe celebrar 85 anos de idade, 100. A 100 dentro, se young, já não soube, não tem telefone, não tem Facebook, não tem. Mas 100 só, isso é o da Bahia, o 100 de pista. Ou seja, o da Bahia, um ano, com o nome 10 milhões. Também 100 minutos, ponta, você 100 da Bahia. Ami, no Bahia. Ou seja, Ami, não tá. Mas já, arriba laptop, fui arriba laptop, sim, pero me deve ter isso falta, opi. Ou seja, to. Lo que a mí lo hace lo que me no va a salir hoy, porque a mí no gusta salir, pero lo que me ve así, sí, está más tanto leer esa hobby buki. Ese es mi debe así. Me gusta leer esa buki, que me dice, es tres lunas, no me debe toc leer esa buki, entonces así que zela. Que me dice, no se lo vaya, que me está contento con pasar lo vaya, pero si tiene, no lo vaya at all. A mí cuando se tiende, cool, no lo vaya at all. Es bueno, vamos a no celebridad, ¿no? Vamos a no celebridad en la red social, o no celebridad en la bata Onyx, también en la red social. Anto nos prometo nos sim essa guita retirete com a menina feliz essa guita nos artista na local tem que fazer um tremendo apresentação para o que trata a orquestra de Randall Carson com a apresentar ayer também como um jebando nanga para o que trata e concerto para Saint Martin beneficioso também nos cinco tremendo trabalho de lanti vou ter vivo do ran Rich Peter e também Jumaire me chamo Jumaire que está com o Kelly o master nanta. Esa que está Rich Peter con Amy, está Amy, ¿no? Sí, Amy ni feliz. Sí, ajá. Esa que está nos artista na local, contento de mirar nos artista na haciendo aquí junto con otro. Vamos a lo siguiente artista, esa que está Demi Lovato con Nick Jonas. Me tú me sabes que esa que la pone arriba su red social, que está su Instagram, para estar más exacto, para eso ya sabe Nick Jonas a cumplir un año más de vida. Tu aquí rato me debes saber que ella post exactamente un mensaje más de sweet mes para Nick Jonas. Esa está de mi amor. Peca aquí está, wow, wonderful. Manera, nuestro colega Howard lo hizo un electrizante portrait, me debes saber. Vamos a lo siguiente. Celebridad, esa de Justin Timberlake también, con a post aquí en Rio de Janeiro, Brasil. Justin Timberlake. Bueno, esa de nuestro artista, nuestro check con a post arriba en
rit ng social sa Instagram of the Facebook of the Twitter kami nos lo kita al tanto di Turcos. Bon, bogusta, look sexy, handsome, anto ora bukana hindi ta ko fall in love kubo look. House of Phantom Barbershop. Kira mi kira Dios. Ito isang ipela ko mapela ki asi furor. Paso nanda bag, bosa kita di House of Phantom Barbershop nanda tumati di kasi. Song nabo nanda pila turlo ke boke anto masha barata mes tabe House of Phantom Barbershop ta e barbershop aworki kaki in town mane nanda bisa ni ingles ke me ni pasa aya na Caracas by way Jesu a Jesu kamina ta bata auto city no kamina kamina ta auto city kamina ta panaderia majestic tere mi comportavo anto eri House of Phantom Barbershop ta dalbu pela man kaki tres barbero estupendo e me pasa aya na House of Phantom Barbershop Robin ene amare ne moeta mi boke un feita un drechama ni cheniki con un mucho mo ta Ito mante ni sufeita ng on fleek and the Jenny tambi tapasa no House of Handsome Barbershop. Kimendi, pabo pela, pabo look handsome, pasa ayan na House of Handsome Barbershop. Caracas by way, chisung a. Oro na buka ba pasa House of Handsome Barbershop? Buding ko ba Jeff, ato mida ki. Oro buka ba dahil bo pela kaki, bo tapasa na Jeff, ato bo ta kiss, bo bisti, ko bo ke bisti. Laga miya madangki tambi na rashadi katroida ko ayudami. Of kakis e vestuario pa lo kita trata awe ke me mire ki bota pasa aya na Jeff na Sambil kis bodres bota kita neche ndo kubo pela di House of Phantom bota kita masha bonita mesa ndo me ting sorpresa babo paso Jeff aya na Sambil ting 20% di descuento riba cada collection casual ke me ni pasa aya na Jeff na Sambil pabo tambi por queda nechi y vesti y on style 20% ribatur collection casual promego nos va por unos clip de día mi tengo bisabo corda joven 5 para 25 años de edad si ese bota entre de edad na corda se ainda boque forma parte de parlamento juvenil subi na Facebook page joven goberna y el formulario pasina día 9 de diciembre aquí of si día 9 de diciembre nos turba un vota pa abo pasina nos forma nosso parlamento juvenil que mencionou em 5 para 25 anos de entrante de entre 5 para 25 anos de idade sobre Facebook page de Joven Governa passina boia no formulário passina botambe por subir a lista of também no povo vota pabo para lo que ta trata e eleição que deve ter para nosso parlamento juvenil nossa clara paranga sali com edição assim interessante de hashtag seguimi pero maneira sempre nos clip de dia tawardanos Bro, hobby rustig daar bro, kom bij me die bangen aan, met het piniendo. Mane, mi babo de tente, babo de rustig. Sin pensar
is la chiqui, maar semper de mi onda comita. Tien tanto color, corso volo, mi pola gabo fo, la sote in anti corso. Is la di viento e infra. Li baila mami so Min polaga corso a fo Paso te nantinko Corso, corso Paso te nantinko Corso, corso Paso te nantinko Mi que mi ahaba y papo Sali baila mami so Min polaga corso a fo Paso te nantinko Corso, corso Paso te nantinko Esse aí tava tá nossa clip de dia de Awe, Rich Kalash junto com Isaline Kalister. E clip me deu bisabo, uau. E tá, ora Isaline tá drenta bem e momento que tu canta e só se dá se algo como que me quer Deus, um tremendo videoclip, net gravar, é bonita para mim, ora que videoclip on top. Com uma gosta, então para mim personal que me acha bonita mesmo, um bom trabalho de Rich e também Isaline Kalister, me acha bonita mesmo. Mostra aqui a gosta e clipe, então você sabe, remarcável, tá com nenhum momento que você está aqui clipe, está tem um gosto também atrativo de clipe, também mire, tá, mas um trabalho que você conhecer, também está atrativo. Essa mulher não é nada. Só tem uma marcha bonita mesmo. Vou bem atrativo, marcha bonita mesmo. Mas nesta canção dedicada a nossa Isla de Corsão, vou vai onde que vou vai estudar na Holanda, vou vai estudar na América, mas é amor que vou ter para a Isla aqui, onde que vou estar viva. É amor para a Isla aqui, a Isla aqui da marcha doce mesmo, querendo Corsão. É bom, nós, Júlia, sabe a casa, acaba, não? Amigo, eu tenho casa ainda, Chendo da casa, Jerry da casa. Você imagina se nosso casamento, Cosman, Bairro Bez, não planeamos nem nossa pensa? Você imagina uma coisa assim? Vamos a par de casamento com... Você não planeia plane coisas, mas toca na baia de tal maneira, vamos aqui. Guys, watch your step. Big round of applause for ladies and gentlemen. Let's bring it out. Careful with that cake. Whoa! Somebody's got to put that up on YouTube, quick. May I have the rings? Oh, shit. Oh my. No. No. Yay! Oh!
Connected with God, emulating the divine Holy Trinity. I got it! Eu tenho que dar coisa não com bolo a plane de casamento com da assim que vi que era alegra bo jaluna mas os jaluna toque dia com vou falando com menos mas pero não sei para alegra bo jaluna não sei claro assim não nos vai informar com algum informação na riba plano internacional antes aí logicamente vou estar com ora nossa papia informar o plano internacional da nosso segmento de pop news mampe. E nós vai começar agora aqui conosco, por uma informação conosco que compartilha com o Paulo que trata nós artistas na celebridade na internacional. Então, nosso primeiro artista, essa aqui é a Dream Kardashian. Dream Kardashian e Rob e China. Então, essa aqui é um portrait com Rob apone riba sua rede social. Essa aqui é um dia depois que ele acaba de reach a custody agreement com Black China. Isso aí também é... Mas agora vou dar base de debate para se quem também quer com a EU ou não. Well, esse é um adrenta na um acordo com ele. Então, esse é assunto de Javier e não há chega num como diz agreement na pavimento, um acordo privado de isso na EU que tem 10 luna com a Dream Kardashian. Então, não tudo você vai ter care de EU, então, essa, você sabe de boa notícia também, pelo que trata de Rob and China, não sabe que tá, tem surge um problema entre Rob and China por algo que tá, trata violência doméstica. Então, o que você sabe é que China a quita e coisa fora de mesa, dor que a mostra ou a mira que Rob não tá vai seguir perseguir China. Então, a China a decidir, você sabe? E caso como três adelante dor de Rob que ela comete um violência doméstica e tá quite pero toc tem que visa si que China tem o direito de buyback anto si al incidente não segui tu malugati o México ora China por toc by corte passina lando um caso contra de Rob pero pa ora aqui Rob and China tá ok não atrenda um acordo pa logo de trata e qui do JU Dream Kardashian anto China aguanta e caso com ela riba corte para o que trata doméstico violência contra DJ. Vamos no seguinte artista com os cinco tá Damien and Nick Jonas, mas sabe que Nick a cumprir um ano mais de vida já sabe atrás de lomba, ela cumpre 25 anos de idade. Então essa aqui não é amigo for de opi tempo, não tem uma amizade que não é cultiva, se bota corda. Dia Damien assi ai também Nick apone um portrait de Jerba su Insta também não so possede hashtag seguimi pensei ta opi recomendabel pa bu no perde nenhum edição de hashtag seguimi pa so tour edição nos tem informação valioso pa dunago plano internacional notícia na internacional te trata artista.